Kerja nog nukung sai kerei Randijwkno sosialni TIPRA no chubachuni yak Rwkha TIPRA Motha dolai hangko salema blogni Ashapurno Rajapara kamio tongnai Randijwkno sosialni TIPRA salkolog rumui kahamno kerei busuk hapang phakya busuk hapang thangka hapang phakya hapang slajak thangka phiaba o kerja Randijwkno talikhani birman bikhata katai slaijak liya bini talikhawo hapani bakhaktui nokmanma nukliya nunjra tini kaham sep sogliya o koktomano khnawi TIPRA Mothani adongrok thangi chubai laikha khorok bomdorop bera dumui nukhung tin buiri laikha obhani mangpili kasai phekya chini camera o Eta basi keram basi joton minjak sana peralian bro joton minjak ang saya de suya de gandi tung hain tung kubur dung pai dung joton minjak pai phir ka mar dor dor khai ka gari kasuka gari ob khai ka tuima khuya sorondina anga kemni thana la khoi police tisagai tiri ang klai ditiri ti khuni ka ira joto akram dukrong phai ka bera boti khunani dat wi phika irna ya skutra kangai bukhu dukhui phainang ka jana nu bukhu bai ka dat se phika pura so phai dol ki phayo botaman dai sawam onam bok khna chaje khong an kona pura an dukhna ka pura tabang mukti klai tu chatsa salu bacha mukti thasab klai de nane obsa kana na bro nang asagai na nang saka na na nu Rwkha an bu khatum thaka santi umha osuna an ko nin chini mungkai ani sini mung di joto no kisa ani ko mungkai soseran TIPRA nun para hai Rwkha sapurna 2000 para acha ta khok dor kini tamani bangi oro sabai beka korung kuthong khla so borok kubang man nungmani to sawi kisa khla no porse bo kisa ri joto ni na sungtine oro sosirani TIPRA buhuk sosirani TIPRA ne aro belai no nok koroi hinai bini nok koroi o jagao tui supply kainani hinai nai bonon tarpore ulo nok rok tang diba no hinai bo tabuk je saka nok ro bo tangwi ri phaya bono arte ulo rogo bonai phailia haino gai bini bufayung ni nogo tongoi tongkha bo onek mas no tongoi tongkha nok koroi songoi chanani bini tongoi tongnani belai no osubida aboni bagoi chung tini youth TIPRA Mothani hoite YTF sungo jaga jotono miliwoi chini sajunalni borok bo tongo jaga kaisa kusu manjak palkhaino sungo jaga bono nok khungja tangoi rikha je mantui je chuktui khai cha ta khong nor to tene chini bukhuk sojirani nogo belai chuba jor ke belai chumo tong thoka hai pano no sini mung nor no kisap joto no sini ri phunuk ri porjoi ri ang ke Ashapurno bisini sinoro tongo omen Sukumar Nihindra sungoro YTF ne hoite sini nihin mumbai sini kobong mumbai joto no phaibe kauro bono nok khungcha tangoi nai bini belai no bipod nok koroi songoi chanani koroi abahai obostha angoi tongo ngai chung bono nihinoi phaibe ka angkaite angko kasar namu chung joto no jeta ngone sini oro bobo bisini baire bo tongnai rokna bo kok kasar namu chung bo norok bo abahai no khangkai je kono jaga bo kaisa bipod apod nangoi tongman no khangkai norok bo thangoi jeta iuto tongnai rok abake thangoi chubanani bagoi norok no bo koyo asunu kok hambai Sharna Kamal Jewelers ni Sharna Rwkha tor samater angnai 26th April ni simi 7th May jora Rwkha tirteni bagai lucky draw salbrum no tongo rangsakni puisa mega lucky draw tongo chung holongni necklace set kuplai angnani shape kaham abuni yagulobo chung holongni kanmanai ni bainawo flat 100% khaiklaimo tai rangsakni kanmanai ni bainawo flat 25% khaiklaimo bebak manai paimungo tongo sokar terni bagai kejam rangsakni kanmanai no sebai ketal rangsakni hallmark genang manai painani shape kaham rejagai tongo